Nyapo cewek aku bae? Mawar. Anak bekeringat ini, Bang, dengar suaranya. Ai, dah ujan, cak mano nak balek ini? Balek jam berapo biasonyo? Oh, lah jam 5, mak mano, oi, dem. Ai, dah jam berapo ini sudah? Ah, coba telepon bae kalu pacak ngilepi keringat. Nah, ado telepon. Ntar, eh. Halo, Dek. Halo. Hai, alangke merdu suaro jawab tu, eh. Kakak, iyo, ai, kakak ni pacak ni. Aja malu, Dedek, ai, dah. Lah lamo kito dak betemu, Dek. Kangen jugo adek ni samo kakak, mak mano, Kak, eh? Ini, apo? Di rumah ado siapo? Oi, Kak, di rumah lagi dak katek uwong. Iyo, bener, Dek. Di rumah lagi dak katek uwong. Mano? Ya, ya sudah, ya, ya. Adek tunggulah, eh. Ya sudah, ya, dah. Halo? Ai dah, cak kito ke PS dah lah, nyingok-nyingok baju, ye. Katek uwong kau. Katek uwong, katek uwong, katek uwong. Eh, katek uwong, katek uwong. Nah, dio kau katek uwong sekarang. Ado yang nak datang. I wanna be a billionaire so fucking bad. Buy all of the things I never had. I wanna be on the cover of Forbes magazine, right above P. Diddy and the Queen. Laju, laju. Yuk. Ayo, Dek, buka aku bunyi. Halo. Adek. Ya, Kak. Ngapo dak dibuka pintu? Sepi nian rumah. Oi, Kakak, adek ni lah ngomong, rumah tu dak katek uwong, cak itu nah ye. Adek sekarang lagi di PS, Kakak.